Bon, pezh a vo da gontañ dec'h, c'est ar gontadenn n'eo ket e gontadenn ma peus c'hoant peogwir an tri c'hard deus gwir. Bremañ zo un dra matresse daou pe dri c'hant vloaz zo oa erru du e Plouie daou zen yaouank ha n'ant bet graet tout ar skolioù bras oa 'ba ar bed peogwir kaozeal galleg, evit kaozeal saozneg, evit kaozeal almaneg, ober yezhoù int tud pennoù bras kwa ma peus c'hoant. Ha pa an degouezh du 'ba 'ba Plouie, eñ lavar peseurt yezh zo atav tout nu da gaozeal brezhoneg. Eñ na gompren netra. Setu e-giz n'en a ket 'ba o soñj desk ar brezhoneg. Oant ket bet paz ebet peogwir oant kustum da zeskiñ, kustum evel bern traoù nevez, oant ket bet paz ebet tri miz desk gant ar brezhoneg. Memes lod n'eus klevet lavar baou, hervez 'meus klevet, hein e gan memes war fest-noz kement all oant desk bras. Hezh goude, desket ar brezhoneg gantañ, eñ lavar bremañ c'hoant da glask deskiñ traoù all pezh zo graet war ar vro met d'ar sul du 'ba Plouie Ar re gozh 'raent ket met c'hoari boulloù kwa. Hag ar re-mañ 'raent c'hoari boulloù, en c'hoari boulloù 'z tamm asambles gantañ. A-benn ar fin lavar ne chomomp ket memes tra da ruilh boulloù 'pad ar sul da giz. He lakaet 'oa o spered sav o c'hleub. Ha bon, ya, hag int saet o c'hleub ba spered. Pe hezh d'ar foar diolgo tout gluz glez lavaret, peus ket klevet pezh 'ba ba Plouie? Nann, o c'hleub zo saet 'ba Plouie. Ha ya, Ha pezh da golor glezi memes mod, peus ket klepez 'ba Plouie? Nann, o c'hleub zo 'ba Plouie. Ha pezh du va kaoz Kerglof du glez memes mod tav, ha 'ba Plouie, pezh nev, o c'hleub zo saet 'ba Plouie. Piv n'eus ket anv? O daou zen yaouank deuet deus n'on ket deus perzh lec'h all du. Deuet e Plouie n'eus sarn. Ha 'ba Plouie, du, 'ba Plouie du zo en ha e anv Yann ar Marmouz. Hezh oa Kirivez giz o marv, un tamm den bihan e-giz a lavar ma rit din mont da wel memestra petra zo d'ar sul gout prestiñ 'ba ar c'hleub. Et ar c'hleub. P'eo et ar c'hleub n'a ket bet gwell gra a-gwechoù bet. Oa un tamm daol e-giz ront, a-giz bras, hag a oant gant bich a-giz tak a voulenn wenn 'ban tu-mañ, a voulenn ru 'ban tu all, a voulenn zu 'ban emañ. Yann Marmouz na gompren netra a sellet outo ober. Oh, hag a gompren ket. A-benn ar fin, un dehout, ni oa deus Marseille, neus no genoù bras, a lavar din, ma patron essaye. Oh, bah, an devel, ha. He neus ket tapa, tapa vaz ha klak. Oan en tra d'ober, oa ket re tu, giz vel lavar, oa, oa ket re, oa ket, oa ket aes, oa ket, oa ket gouest da dapout. E memes tra, ma oa ket Abred oac'h gant e zaouarn, ba e benn oa ober an traoù, ba benn Yann ar Marmouz oa ober an traoù. Eñ lavar ni bras, tamm hest oa tamm deus Marseille, lavar dezhañ, me n'on ket gouest de skoiñ war ar vouloù, met te n'on ket gouest lakaat ba da genoù eo. Oh! La n'eo ket ur voul memes tra rae ma. Ma lakaas anezhi ba da genoù, me bev ur Ricard. Ah bon, daou eñ tap ar voul, hop, lak anezhi ba e genoù. Hop, pet ur Ricard. An taol-goud Yann Marmouz warne, ha bremañ bremañ c'est lak un all deus tu all na ba da genoù, lak un eil voul ba da genoù, ha me bev rikal da. Klok, la, hop là, amañ e oa kreuz, krog ar reuz. Lakaet o voul deus un tu, o voul deus tu all, kronet chavelo, oa ket moaien den en eski. Het e-giz egile ar Parisien oa asambles ganto e bod, e gamarad oa asambles ganto, a lavar da Yann ar Marmouz, penaos zo ret bremañ? N'anavezez ket ur medisin bennak? O eo, me anavezan du eus en doktor Kadiou du ba, ba Yulgot. Hezh marteze ma vez skoet mat war an nor, o digor an nor d'en devil. Pe ar sul oa memes tra. E oa skoet war an nor pe oa pe oa net lak an tout ba oto Yann ar Marvoz 'ba an deuchoù vihan kaset da du da ar medisin, pe ar medisin skol war an nor, digor an nor, penn setu oh lavar-eñ. Hennezh zo tap fall. He vo dav benn tenn er-maez troc'h ur anezhañ. Oh, kement ma lavar egile vo ket gant din, he zo bet tomm model gwechall, petra lavar he zud pa ar gêr pa vo gwell bet troc'het e chaveloù dezhañ e-giz. Ah, e-giz oa ket bet graet ha eñ a gant Yann ar Marmouz n'anavezez ket an all-se a zo gouest d'ober an lakaat nevez eo bet lakaat all zo maez. O eo lavar me anvez oa o medisin diouzh va kolor, met n'eo ket o medisin giz ar re all, ez o medisin kozh hag se hezh matresse ray hag e anv c'est an doktor Louis. Ah bon? Ba daou, a-hend-all ban deus chaud ha da golor. Skod war an nor, penn skod div wech, teir gwech war an nor, dreist-tout, piv zo ac'ha? Yann an Armoù, bet on goulac'h an arm deus noz, arm eus oan a zo tapet fall. Ma, deus tren, deus ban ti, an doktor Louis oa ba korn tan, e chik gantañ ba egile o tuf un ket eus egile ban tan, hag ar dier-se oa dindan an daol, ha hemañ a lavar dezhi, petra gantañ neuze? Oh là, em lakaet div voull ba egile oa ha n'eus ket moaien den er-maez krognet e chabeloù. Ma tres ar gwez d'ober an lak. Eñ le touch e lak anezhi e vez e lak e a lavar dezhañ neuze, Noazh! Nann, nann, lavar amañ emañ n'eo ket noazh! Nann, amañ emañ n'eo ket amañ noazh! E-benn ar fin pe oa lâret a gwech dezhañ noazh, omp 'n em ziwisket memes tra. Ha goude, petra 'noa graet an doktor Louis n'a ket penn daol un tamm int, amañ oa journal 'ba an tu, an traoù all 'ba an tu all, tamm bar, an tu all, oa ket fresk, fresk an traoù 'ba an ti. Ha lavar din, war an daol! Voilà. E-giz m'o lakaet war an daol, an larder, va e gof war an daol, ha penn daol oa lakaet o garda distro d'an tu enep, an daou zorn gantañ war ar gard a-giz. Ha neuze a komañs an doktor Louis e blouz o bet an intrad e basil e zorn eo bet ur wech va ken d'un dro, div wech va ken d'un dro, teir gwech va ken, ha kreiz-tout gwask a-giz gant e vez, a lavar amañ dalc'h. E sevel e gasketenn, tapo chik kozh doa ba ba foñs e gasketenn, planet eo ba toull e reer, cheñch eo va bilhetenn ha Ar boulotenn maez.